accompagnata dal tecnico Luca Grison, Caterina Maniago! Fuori secondi. Vai, Ale! Seconda ripresa. Parti subito tu, Ale. Fuori secondi. Carica. Vince per sospensione cautelare, angolo blu, Alessia Luari. Devo schiacciare questo?